Mosca Magazine, voces y música desde Girona. Un festival per volar sense sortida al pati. El Festival al Pati, organitzat per la Penyora, va celebrar ahir la seva 8ª edició del Centre Penitenciari de Girona, on van néixer abans d'explotar-se com únic festival de les presons catalanes. Hi van participar de manera altruista una vintena de persones, entre artistes, tècnics i col·laboradors diversos, tots ells comandats per Consol Ribas i Lluís Llamas, amb la col·laboració de l'equip del Centre de Formació de Persones Adultes Pompeu Fabra, que a pesar del temps que corren, treballen amb moltes ganes per la realització dels interns. Aviat estrenaran revista digital, La Mosca Magazine. La festa va començar molt rumbera, amb los vis-a-vis, el duet gironí acorde a Tit Aliat, amb els firens els Delay i la intrèpida Verónica Morales. Van ocupar primer el centre del pati, on Jordi Fornés va intentar el paper d'un venedor de cupons, C, que va descobrir de sobte que no es trobava un mercat, sinó a la presó, un lloc de ple de polítics i banquers, segons les seves estimacions. El festival va continuar amb l'humor gestual de Marcel Cascà i Tomàs, va treure de passejar un intern amb motos imaginàries, i el breakdance dels 4 membres de Com Som, envolats en l'altre extrem del pati pel públic, visiblement impressionat per les seves acrobàcies. Ariadna Puello va interpretar el seu clàssic Arriba los Buscavidas i altres mostres del seu rap amb missatges i correctes, i el festival es va concloure amb una llarga i brillant actuació del príncep Osito, Margaret Belldance i DJ LK12, farcida de ritmes jamaicans i de soul, que va incloure també un duet impressionant amb Osito i Puello. I no podem oblidar el duo dinàmic de presentadores format per l'Ester Bertran i Verónica Morales, amb un humor desacomplejat que va riure fins el més dur de la prisió. La informació treta d'un article de Xavier Castelló apareguda al diari El Punt, el 12 de juny. La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros. Me llamo Antonio y voy a recitar un poema de Antonio Machado. El título es La vi en casa. Me lo dijeron ayer las lenguas de doble filo, que te casaste hace un mes y me quedé tan tranquilo. Otro cualquiera en mi caso se hubiera puesto a llorar y yo, cruzándome de brazos, dije que me daba igual. Te casaste, buena suerte, y que vivas 100 años contenta, y que a la hora de la muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Y yo te juro por la gloria de mi madre que si al pie del altar mi nombre se te borró, por la gloria de mi madre que no te guardo rencor, porque sin haber sido ni tu marido, ni tu novio, ni tu amante, soy quien más te ha querido. Con eso tienes bastante. La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros. La tristeza y la furia. Había una vez un estanque maravilloso. Era una laguna de agua cristalina y pura donde nadaban peces de todos los colores existentes y donde todas las tonalidades del verde se reflejaban permanentemente. Hasta aquel estanque mágico y transparente se acercaron la tristeza y la furia para bañarse en mutua compañía. Las dos se quitaron sus vestidos
y desnudas entraron en el estanque. La furia, que tenía prisa, como siempre le ocurre a la furia urgida, sin saber por qué, se bañó rápidamente, y más rápidamente aún salió de él. Pero la furia es ciega, o por lo menos no distingue claramente la realidad. Así que desnuda y apurada se puso a salir el primer vestido que encontró. Y sucedió que aquel vestido no era suyo, sino el de la tristeza. Y así, vestida de tristeza, la furia se fue. Muy calmada, muy serena, dispuesta como siempre a quedarse siempre en el lugar donde está, la furia terminó su baño y sin ninguna prisa, o mejor dicho, sin conciencia del paso del tiempo, con pereza y lentamente salió del estanque. En la orilla se dio cuenta de que su ropa ya no estaba. Como todos sabemos, si hay algo que a la tristeza no le gusta, es quedar al desnudo. Así que se puso la única ropa que había junto al estanque, el vestido de furia. Cuentan que desde entonces muchas veces uno se encuentra con la furia, ciega, cruel, terrible y enfadada. Pero si nos damos tiempo para mirar bien, nos damos cuenta de que esta furia que vemos es solo un disfraz, y que detrás del disfraz de la furia en realidad está escondida la tristeza. Cuento de Jorge Bucay. La Mosca Magazine, voces y música desde Girona. Táctica y estrategia, por Pedro. Mi táctica es mirarte, aprender como eres, quererte como eres. Mi táctica es hablarte y escucharte, construir con palabras un puente indestructible. Mi táctica es quedarme en tu recuerdo, no sé cómo, ni sé con qué pretexto, pero quedarme en vos. Mi táctica es ser franco y saber que eres franca. Que no nos vendamos simulacros, para que entre los dos no haya telón ni abismo. Mi estrategia, en cambio, más profunda y más simple. Mi estrategia es que un día cualquiera, no sé cómo, ni sé con qué pretexto, por fin me necesite. Poema de Mario Benedetti. La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros. Curiosos pájaros veo desde mi ventana, que con todo el cielo para volar vengan a la cárcel a parar. ¿Será por aquello que no tienen conciencia de dónde están? Me da envidia, me da igual. Ellos tienen libertad. Dile a tu corazón, amor, que no me olvide. Que mientras existan rosas de amor en mi corazón, mi alma, aunque presa libre, será más sencilla. Por eso, mi amor, te pido que no me olvides. Dejo mi amor y mi alma en tu orilla, para que la cuides. Mi vida es tu vida, y tú decides. Si quieres, amor, aquí me tienes. Es mi sueño dejar que me ilusiones. Y cuando todo esto acabe y termine, quiero que sean tus ojos que me miren, y así ser tu eterna flor. La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros.
la rana y el renacuajo. En la orilla del Tajo hablaba con la rana el renacuajo, hablando las hojas la espesura de un gran canaveral y su verdura. Mas luego que del viento el ímpetu violento, una caña abatió, que cayó al río. En tono de lección dijo la rana: ven a verla, hijo mío. De por fuera muy tersa, muy lozana, por dentro toda tofa, toda vana. Si la rana entendiera poesía, también de muchos versos lo diría. La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros. Cançó de l'Albada, de Salvador Espriu, cantada per Buba. Desperta, que avui és un nou dia. La llum del sol llegant, vell dia per els camins de fum. No deixis res per caminar, mira fins al ponent, que tot en un moment serà pres. La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros. Intento recordar la libertad que sentía yo. Nunca imaginé que en una celda lloraría a Dios. No quiero sentir el crujir de dientes de mi corazón. Yo quiero volar, surcar el cielo como un halcón. Nunca pensé que iba a pasar, llegar a este lugar. Parece un cuento, más cuando lo cuento que mal me siento, me arrepiento. Y ahora ¿quién se lo cuento? Demasiado tarde, el corazón me arde. Amigos, uno poco cobarde, mucho pecado, mucha mentira. ¿Qué será de mí el día de la verdad? Ojalá que esta pesadilla no se haga realidad. ¿Dónde está la mitad? Todos y no tan contigo. Por eso yo sigo tirando pa'lante. Ni amante, ni dinero, ni diamante. Lo más sencillo se pone frío. Huir como el agua, como un río. ¿Dónde está lo mío? A la mierda, ni de mi sombra me fío. A veces ni hablo ni me río. Un corazón frío, lo ves todo sencillo. Todo sencillo. Todo sencillo. Libre, como el aire libre, como tú eres libre, libre quiero ser yo. Libre, como tú eres libre, como el aire libre, libre en mi corazón. La vida te enseña, la vida te engaña, la vida te da, la vida te quita, pero uno siempre resucita como una cuando se excita. Nunca es tarde, nunca es temprano, pero antes de hacerlo tienes que tenerlo. Me gustaría volver a nacer, hacer y hacer, a nadie joder, tener el control, tener el poder, tener el poder. La vida te enseña, la vida te engaña, la vida te da, la vida te quita, pero uno siempre resucita como una cuando se excita. Nunca es tarde, nunca es temprano, pero antes de hacerlo tienes que tenerlo. Me gustaría volver a nacer, hacer y hacer, a nadie joder, tener el control, tener el poder. Libre, como tú eres libre. Dicen que soy un demente, pero soy un solo inocente que solo quiere ser independiente. Solo quiero vivir la facultad de la sociedad, sonreírle a la vida para que la vida te sonría, la vida te sonría. Escucha lo que te digo, compañero. Respeta para que te respeten. Siembra para poder recoger. Olvídate del odio, que la vida no es un juego. Vive para ser libre.
La Mosca Magazine, aquí en directo con nosotros. La Mosca Magazine, voces y música desde Girona.